Karbi akhei along tame ason ason kethek kere aphai kebatbom asonsi MLA Dorsing Ronghang achor Sabina Teronpi lapen senior journalist Longsing Teron atum pen United Arab Emirates, UAE, Dubai adet along prestigious international award chepalongdunsi Karbi Anglong mate India adet aphan longme kevan apot WKSA amephi Dimi Hansepi lapen arisangho atum karchodam. Bangso Demillion Events Dubai ahin pen patirpiponsi prestigious international award pebanponlo. Laso along The Pride of Tribe India penta cherapdunsi United Arab Emirates, UAE, Dubai along pamanponlo. Laso along MLA Dorsing Ronghang achor Sabina Teronpi aphan Handcraft, Handloom, Textiles and Tribal Artisan for the Tribal Community pen langponsi alangliphan ingvaiponlo. Alangli kachepaduk pen ajok Karbi Handlooms and Textiles lapen Culture aphrang an kepon thek ajoksi Karbi pindeng sumpot ha athak an alangli ahin pen paledun apot WKSA amephi Dimi Hansepi lapen arisangho atum karchodam. Lapen halapu United Arab Emirates along Global Tribal Business along The Tribe of Tribe amei along senior journalist Longsing Teron key speaker aphan sitame WKSA amephi Dimi Hansepi lapen arisangho atum karcho padoponthu. News report, Karbi Anglong Live.